Эхиримжи йисара рекьерин налогрин гьакъи муниципалитетрив вахкунин нетижада хуьруьн чкайрани аваданламишунин рекьяй хейлин кӀвалахар кьиле физва. Лап и мукьвара ЦӀийи хуьруьн Комсомольская куьчеда асфальт цазвай чкадилай гьазурай видеоматериал чна куь фикирдиз гъанай. Гуьгъуьналлаз ял язавай йикъар хьунизни килиг тавуна, рекьерин работникри ЦӀийи хуьруьн Николаеван куьчеда кӀвалах давамарна. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оруджева ва махсус маса къуллугърин руководителри районда кьиле физвай саки вири крара иштиракзава, абур гуьзчивилик хуьзва. Чи съёмочный группади анрай са бязи легьзеяр лентиниз къачуна. Къе чи куьчеда, Николаев куьчеда зурба кӀвалах вилик физва, атана асфальтировать ийиз куьче башламишна, и йикъара гравий туна, дуьзарна куьче, къе халкь патай заз чухсагъул лугьуз кӀанзава глава администрациядиз, и кӀвалах кьилиз акъуднава, им са шумуд йис тир очередда аваз чи куьче, халкьари галайвилер ийиз, турбаярни дегишарна, куьчеда авай освещениедални алахъна, освещение куьчеда авай, мешать ийизвай вири шейэр акъудна, салариз яд гузвай турбаярни дегишарна, кӀвалахар авунвай тир. Яд къвезвай кьиле шлюзни эцигна, регьят хьанвай тир. Гила асфальт цайила чи куьче лап хъсан михьи куьчейрикай сад жеда. Чи район физвай «Моё село, моё лицо» гьана номинация авайди я, хъсан куьче, чна халкьарни санал кӀватӀ хьана, чна чи куьче амай куьчейрилай хъсандиз, къенлай кьулухъни михьивилелди тухуз гьа конкурс участвовать ийида. Чухсагъул администрациядиз, и кӀвалахар гъиле кьуна, кьилиз акъудна. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, чан сагъ хьуй и чаз организовать авунвай и чӀехидаз. И асфальт цана, чун хъсан Аллагьвилик акатзава ина. За лугьуз вуч лугьуда, чухсагъул виридаз ина амазвайбуруз чаз. Хъсан асфальт цазва, чухсагъул гьабуруз. Валлагь, чан халади, и чи куьчеда къекъвез жезвай тушир. Чухсагъул и асфальт цазвайбуруз, абурун рикӀиз регьят хьуй. Чи чӀехи Нариманан чан сагъ хьуй, гьадан рикӀиз регьят хьуй, гьада вилик кутуна чун ине хъсанвиле гьатнава. Я Аллагь, вирида гьамиша вири чкайра и дуьнья ислягь хьана хъсанвиле хьурай. Гьуьрметлу устӀарар, куь чан сагърай, квез къуватар хьуй, куь хизан кьве куь сагъ-саламат хьуй. Чаз ихьтин условия гайи. Чаз райондин капитальный эцигунрай управленидин пешекарри хабар гайивал, суварилай гуьгъуьниз ихьтин кӀвалахар Кьулан СтӀалдал, Алидхуьре ва са жерге масанра давам жеда.